Guys, no intro, let's start. I'm feeling cold, man. No intro, let's just start the video. I'm ton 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 ton. I will still make the video fun. Don't worry. I'm wearing it because I'm feeling cold. Abada. Ah, my goodness, the cold is too much, man. My room is currently 6 degrees. My people, no be small thing today o. Wetin my eye see today, I never experience am before. As I dey Lagos, I tell my girlfriend make she choose one celeb, I go carry am go there. She come choose Gentle. Omo, my girlfriend come dey wear wig o. I come remove the wig, make she no go enter Gentle eye because that guy no gentle at all. My babe come dey vex say I remove her wig o. I come say, "What are your intention?" So I come book taxi, we come reach Gentle place. I come drag my baby. I come say, "No let me regret say I carry you come here o." Omo, we come meet Gentle. Can you imagine? Gentle dey give my girlfriend pad. He say make e come follow am play game for where I dey. Omo, I come tell Gentle say na like this una dey do for Lagos. Broad daylight like this, you wan run me street. I come use eye take tell my babe, comot for there. My babe come say no. I come carry the pad for my girlfriend hand. I come say make she go sit down for the other chair. I come tell Gentle make we play the game together. He say no, na my girlfriend wan follow play. I come dey control the para make dey my body because na my fault. Na me use my hand bring my babe come here. Make una see my serious girlfriend and Gentle. Wetin be this? Na this one come make me para. My girlfriend say she wan pee. Babe, I want to pee. Ah, Gentle come be your babe now. You dey say babe, you dey look Gentle. Come, let's go upstairs. Upstairs? Yeah, let's. Now upstairs. She wan pee now. She wan pee now. Use the visitor toilet, okay? So visitor toilet dey. You say my girlfriend go upstairs. No dey do like that now. Na man dey do man. Babe, let's go. You come, let's go. Which one you want to go to upstairs? Let's go house. If you reach house, you go pee. She wan pee now. Make you go pee the pee. Which relationship is this? No worry, leave the bag there. Bro, let her pee now. Take it later. How many years I don dey build this relationship? I no come fit spoil am for Lagos. Thanks, guys. Thanks for watching. Gentleman, I look somehow. Look up the cold. I'm talking, I'm talking. That's how the bet is, man. Yes, I'm warm. This my blanket, man, is mad. Can keep you warm. Even though the room is very cold. You no go better for you. Now wey you buy for yourself, you no see the type wey you buy. What type of play? If na man now carry you comot, na Cold Stone or vanilla. I am more dangerous than anything you can think of. Women. Trenches girls. Limau. Master, master. The game wey you give me last night, no one come. No one come. Guys, at all. Guys. No one come. You see the cold here? The cold can literally freeze your food. Don't even on fridge. Your food will not spoil. Keep your food on the table, don't on fridge. It will not spoil. At all. What about Chelsea? That one, he no gree come. Give am blowjob. No worry. Next time, all of them go come. Give them no worry. Look your back. Go, go, go. Yeah, they come. No worry. Na today, all of them go come. Master, master. Hello. You dey use juju? No. Sometimes juju, sometimes kung fu. Now, wetin you wan do? Master Lee. My guys, wetin dey sup? Una know say tomorrow I wan drop my song featuring Wadeko. You understand? Now, if I drop that song tomorrow, me, I know say the song no go trend. You understand? Okay. Na wetin make I come think say wetin I go fit do wey go make the song trend. I wan make una help me. I go pretend say I don die. Then una go come do video. You understand? Nas is dead. Una hear wetin I dey tell you? Then if una come do this video now, Nigerians go come begin dey post. Okay, dey post now. It's what that musician did, right? And he wan drop song tomorrow. Look at the beautiful music. That is why I did not wish him. Look at the song. This boy was very talented. This boy sabi sing. Then guess what? The music go come dey trend. Before you go know, Apple number one straight. Una understand wetin I dey talk? So my guys, as I die now, you go send give Mufasa Tunde Ednut. You get? Then my guy, I wan make you send give Insta blog with all those small small blog. Then you, na you go send give Gist Lover. You know say dem like gist well well. Then my guy, wetin you go do? See, no bother send the Samklef. Him go rush post am. You get? So guys, please, let's see, make we dey very passionate. I wan make we cry, make everybody think say na real. You get? You know say now, if I die now, no worry, when the song don enter number one, now I go resurrect. You get? Oh yeah, guys, let's go, let's go, let's go. Abeg, abeg, make we go. Action now. Na so, na so. Cut, cut. Wetin dey sup now? Eh? Which kind cry wey dey fake, fake, fake like this? Before you go know now, Very Dark Man go say na stage. Hi, babe. Miss you. Can I come now? No, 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 no. I'm going out now. Once I come back, I'll call you so you can come over. All right then. I love you. I love you too. This girl, she's my sixth crush. She's my sixth. Wait for you till you come back. You will meet me at She's my number six, man. Baby, baby, 500. I love any girl I see. Just encourage it. You like me? Oh, so this is the reason you asked me not to come now. Men are scum. You guys won't deserve it. I swear to God, you. Hey! Brother! Brother! Jesus! How are you sorry? Shut up, Joe. Na so dem dey cry. Or this. Do you know you can win a lot of prizes on 1xBet if you bet on any Barcelona matches? Yes, register on 1xBet now and use the promo code AYO300 to get 300% bonus on your first deposit. Click on the take part offer, the Boglona crew. You can win a whole lot of prizes there. We have game, PS5, any kind of mad games you want to see, you're gonna see it there. Make sure you are part of the 500 winners that we're gonna pick. Honestly. My heater is not working. I don't know why it's not working. Hey. Ah. Wow, this girl, she's flexible. Imagine all the style you can do with her. Imagine all the styles you can do with her. I bind you. I bind you. Fire. I bind you. Holy Ghost fire. I bind you. I bind you. I bind you. Yeah. Imagine all the styles. Ah, my days. Bind you. All the crocodile and scorpions, everything. Look at that video, man. Hey, hey. What's going on here? Ah, you wan steal police push car. Yes. What was that, man? Nah, all those there wrinkle pona. That's wrinkle. You know, man. Odede pona. Odede means old woman language. That's meaning of Odede means old woman. Everything choking. Yeah. Aboki. Sir. Look. Okay, I'm having an emergency meeting now. Make sure you keep the house tidy. Don't spoil anything, no. Arrange everywhere. I'll be coming back next week, and I've sent you your salary for your upkeep. Make sure you keep everywhere clean. I mean, I be aboki, no sabi anything, sir. Okay, oh, okay, oh. Say no sabi. No, your let devil, your use you. As I call everybody, party just start now. Hey! My oga just comot. Oh shit. Here we go again. Everything. Aboki wey no sabi anything, but you dey bring babes dey come house wey no get. But we like them too. Hey! Aboki! Eh? My oga. Shut up! In my house. I think say you no sabi anything. Oh, where? What are you doing? Oga, calm down, eh. Ashawo. Come, Oga. Oga, calm down. Come and take one. We like those. Man, if I go to Nigeria, man, like everyday club, you mad. Is this the guy for the job? Yeah, for sure. Poncho, are you sure this guy is capable of this job? Yeah. Sir, I'm very capable, sir. I'll be back. Let me get some document upstairs. Eh? Okay, chief. Chief. I'm sorry, your restroom. My restroom? It's over there. You can use it, eh? Oh, thanks, chief. Fuck one, block one, shop one, top one. Wait, did he kidnap money? 11B. Hey! Jesus! What did he do? Jesus! CCTV! Stole my $100. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Your entire body is gone. Bullshit! Shit! You steal? Promise me. Nobody steals my money and goes scot-free. Chief, I'ma confess. I'ma confess. You will confess. I swear I stole. I'm a monk. But I'm confessing. So please forgive me. Here's the cash. I drop it. Okay, okay, okay. Drop it and leave. Jesus! Damn. Siri, play me Compassionate Jesus. Compassionate Jesus. Bye bye. Yeah. Bye bye. This man. Hey! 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 No, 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 no. Photo. Hey! Jesus! Jesus! Hey! Jesus! It's not yours. I was the one that kept this in the fridge. When did you keep this in the fridge? Yesterday evening. I kept this in the fridge. 2 days ago. No, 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 it's a lie. I used this. It's actually mine. I haven't used it yesterday. So you can't So how is that possible? Oh, just give it to me. It's not yours. It's mine. It's mine. I don't want to carry. Wait, so now they drag to come back now. No, no, no. I said that. Come and take this bola now instead of you taking it. Just leave it. Hey, whoa! Wait, can't you even see smiling at me? Come on. Smiling. Let's leave it. Hey! God have mercy upon us. It is mine, it is mine. Who is it for? It's for nobody. It's hers. It's funny people. Come on. Uh-huh. Uh-huh. Take this one. Take it, take it. You too, take this one. Now all of you leave here. Go and use it for what you want to use it for. Okay. Hurry up. This mine, this mine, this mine. Kakumba. Fuck you, no, man. Nothing is safe again in the house, man. Nothing is safe. Even your cat's not safe anymore. But they use the head. the head of the cat. That makes no sense. All your spoon is not safe. So, so sorry. The therapist will be with you shortly. Even your knife. Please bear with us. I'm very sorry for the delay. Hello, landlord. So, young man, are you mad? What's your problem now? Don't you want to pay my rent? For over 3 years now, you've been owing me my rent. What's your problem? Are you that jobless? Don't you know what to do to make money? Can't you register yourself on MPN? Sir, what is MPN? You're asking what is MPN? So you don't know what is MPN at your age, eh? Don't you know you can win over 1 million naira in prizes if you play on MPN Naija from the 24th Why is there so much, there's so much gambling, man? It's just too much. It's too much gambling, bro. It's too much. Stop using your life to do that thing. And don't forget that you lose more you win in gamble. You lose more, win less. Fuck's sake, man. There are patients waiting to see you, sir. So, can you tell me your problem? So basically, it's my landlord, isn't it? He's acting mad still. I don't know what's wrong with him. He's telling me to pack out the house. I don't know where he expect me to go. Landlord, therapist. Is that why you're here? I dey tell you, my landlord say make I comot. I don't know where I wan go. You tell me since that one here. Is that you're supposed to? Oga! No, you get landlord. I have landlord too. Jesus. As you speak, my landlord is on my neck. He's on his way here. Wetin dey worry you? I'm so sorry for the inconvenience, sir. The therapist will be. Hey! Wetin be this? He's a therapist. The big slap wey I go put for your face, eh, you no go like am. Hey! No now. It isn't a play play. Yo. Police want to change one paper. Now. My brother, you okay? I'm very okay, sir. And my papers are complete. And your papers are complete? Yes, sir. Okay. Calm down, clean officer. Calm down. Calm down, clean officer. We just pray. I'm blocking everywhere that Koish is passing. My brother, are you okay? My papers are complete. Oya, collect. Compass, make I see. Compass, make I see. Reverse back. Since your papers are complete. You don reach like that. Oya, let me manage this one. Take 20 naira. Take buy pure water. Make I manage am. Yes, sir. You know about this one? You can't allow a whole officer of the law waste my time on the road. Na my last card now. Why I no wan give you? I wan be use and drink garri when I reach house. Congo, Congo, Congo. No wahala, sir. Go, get out. Get out. Yes, sir. Mumu. Thank you, sir. Thank you. Carry a nonsense motor. Get out. Thank you, sir. Rubbish. Get out, go. Yes, sir. Go. Nonsense civilian. You no even get money sef. Rubbish. May God not allow them, make them kill you. Hunger for kill you today. You're so funny. Ah, I appreciate it. Thank you for the compliment. Baby. Yes, my love. I love you. I love you too. Babe. Wetin happen again? Why you dey cry? I've never loved anyone like this before. Ah, me too. I've never loved anybody like this. Love is not real. It's a chemical reaction. I say this all the time. Trust me, it's not real. You mean am? You mean am? Let me get you handkerchief. It's a chemical reaction that makes primates to mate. Yeah. My babe is my life. The babe that I'm dating. Hey! Heartbreak instantly. One, two, no surrender. One, two, no surrender. One, two, no surrender. Blood of Jesus. Ah! What the fuck is going on here? Welcome to Dracula cult. Eh? Dracula. Dracula cult, ke. Are you playing? This is a Christian home now. That one is sunshine. Sunshine. Ah, ah. That's what I call my mommy now. My sunshine, my sunshine is my mommy now. Abi wetin you dey call your own mommy? Eh? Mama. Ah, come on, mother. My mommy is my sunshine now. I swear. Yeah, that's what I say my mother with my heart. Okay. Yeah. Since it's not cheating, let's go now. I'm not doing again. It's not cheating. Wait, so you go join cult because you think I dey cheat? I swear to God will punish you. Sir, move out. Who goes? You. Oyimo. Oyimo Imela. Who be all these ones again like this? My friend, who is Sunshine? Shut up, Joe. The boy no cheat. Ah, boss, thank you. Wait, you join witch too? Hey, na two-factor authentication. If this one no work, that one must work. I swear, God will destroy you. Wait, I want get out, Joe. Shanks, are you home? Shank is not home. It's me, Sunshine. Ah! So e be like say your song wan dim. Who call you? Hey, papi. Ah, we dey pay papi. Who be your papi? Jesus. You know say you be fool. Oh my days, that is I'm sorry, guys. Jesus! So you cheated on me? You will not die well. Don't worry, he never die. Wake up, John. Boss, let me die now. You will suffer. Avengers! Avengers! Má pa mí now. Rainbow. I hope you enjoyed that video, guys. Guys, 1xBet is giving you, yes, you a chance to be a winner this season. All you need to do is click the link in my bio and use my promo code Panky, all in capital letters. Place a bet on any Champions League match. Still use my promo code BD React on 1xBet to get 300% bonus. 1, 2, 3, 4. I don't think my promo code still works, but try and see if it works. And that's not all. They also give you 5,000 bonus I don't think so. And but just try. $100 free bets. That's a lot this season. So what are you waiting for? Don't forget. Don't forget. Click the link in my bio and use my promo code Panky, all in capital letters. And yeah, press the take part button. What is the problem? This guy na thief. What is the problem? Wetin he thief? The cup don full today, go burn am today. Na him dey bet, na him go dey carry money. But that doesn't mean you should burn him now. This is jungle justice. If you no burn am, e go influence all the youth wey dey our community. Instead of gambling, why not try CBET? CBET is a betting platform where you play any game of your choice and you cash out. So much gambling platform in Nigeria, man. This is somehow so many, so many. Even in Nigeria. And the sweet thing about it's a way you can make money though. So do it for to do it. And guess what? Now that the inflation rate is high, when you play in naira, you cash out in dollars. Nah, God save. You don play am before? I can even show you how I cashed out this morning. Yeah. Sorry. Papa, yeah. Wait a minute. I have fuel. No, oh, brother. Run, oh. Don't beg me. Don't beg me. Don't beg me. Leave me. Ah, what is it, sef, eh? Look at me now. Now, like this I dey when you miss me. Nyash no dey again. Nothing, nothing. Desi, no worry about nyash. Once money come, you go do BBL now. Which BBL? You never even see money chop food. Na BBL you wan do for me? See, oh yeah, see, give me small time. Which small time? After 11 years. Hey! If na you person that date your sister for 11 years, you go happy? Nobody go. I no dey beg you again. I go go. Yeah, na dey go. Allow people wey get money to carry me. I just wasted my 11 years with you. Eh? Abeg get out. Small 11 years, now you dey complain. Oh my God. No worry, Tessie. I will make myself proud. You will see. You will see. Oh. Nothing go shele. 2 months later, I don make money. Ex. Mazi. Eh? You're looking good though. Were you expecting me to look bad before? No. I think say make you give me small time. 2 months after you leave me, see now. Oluwa has blessed the boy. See, I manage this estate now. Eh? See your miserable life. I know say na man you come find here. Eh, Mazi, abeg. I don't want that your insults now. Is it because I told my husband to give you this estate to manage? If you talk anyhow, I will tell him to sack you from here. Odogwu na your husband? Yes o. Oh wait, you know say your problem be say you too dey watch movies. Oh, you think say as I leave you, you come dey manage estate, then me I go come dey suffer. See, I will make sure you are sacked from this work. My beautiful, awesome ex. This thing wey God don use you start, abeg, eh? No stop am. Eh? At this my age, me person never see man. How long person wan do all this thing? I don tire. Madam, Henry, where am I? I dey hear your call since. I wan share story with you. Are you ready to listen? Wait o. Hello, fine girl. Hi. What is such a young, beautiful lady like you doing under the hot sun? Hop in. Let me give you a lift. Come down. Jesus. Come now, my friend. Oh, okay, I thought you were going my way now. That was before. I wasn't thinking straight at all. Come down. You can't just do that to a female now. Pick a female up and you. Going to kill somebody. Oh. It's a road. Ah. See, right now, you continue your journey on foot. Bye bye. I'm sorry for all of you. Some of you are just evil. Is it what I'm thinking? Some of you are worse than Use body spray or something like that. Now, what you need as first aid be this. Before you kill your fellow pedestrians, take wicked soul. Use body spray now. So, Maram, na the story be that. The work is done. Come back here. Do you mean I'm smelling? Eh, now. I don't understand all the nonsense you're putting together. This is not what I do. No, no. Hello, fine girl. Cinderella. Please, please, use body spray. If that your hand touch me, if that hand touch me, I no even wan turn, because from the sound of your voice, I know say you no get money. Hey! If that hand touch me, I can shimo ruin. You no go understand. I go slap you, you no go understand am. Just leave her, leave her, let her go. Leave her, let her go. Hey! Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Be one handicap. Eh? My love. You know say I like you now. Who you like? You wey get wife. Look at my wife now. You are love. You love me, I dey see Utuma for us. I love for you. We just roommates now. Roommates. Yes now. They go for the house. Again, pack your load, make they come out for my house. I don't understand. Do you want follow? Wetin I get, what I no get? She get yansh and a sprinkle of ashawo vibe. I know say I no get yansh and breast, so, but I get home training and I sabi cook. Yes, woman no dey easy to find. So when you find a special woman, oh. Imagine woman that has big yansh and can cook. Thank you, Daddy. Mad. So when you find a special woman, oh. Hey! No, no, no vex. Na only four Knorr Maggi I put inside Indomie. Jesus! What's that? That's when they put Maggi for inside Indomie. Four Knorr Maggi. You pikin no sabi cook. Your mama sabi cook. Never even mama. Papa go kill this boy, oh. Papa go kill this boy, oh. What's that? She dey see your pikin. No even get home training. I wan comot the marriage. This man wey you dey so, na cult o. Nobody dey go anywhere. Oya, before I go open my eye, go wash that plate. Eh? It is finished. No, man. What's up? Can I get 5K from you? You no dey. 5K. Yeah. Sent. You no call account number. You no call account number. Wait o. But I no give you account number now. How you take send am? Oga, say I don send am. Oga, if he say he don send am, he don send am now. God bless you, my brother. I say I don send am. He send am through air. So what up, guys? If you are looking for the best place to buy and sell your Bitcoin, cryptocurrency at very sweet and affordable rates, Liyu is the best place for you. No go trade where your money go loss o. Trade with Liyu today and thank me later. I love you all. Gege. Agege bread. This week is Davido week. Na dollar, na dollar. Yes, this is Davido week. Happy birthday to Davido, you know, Gege. So on Shout out to Davido. Yes, on Saturday we dey ball. No be lie, we go ball back to back. At Club Rio. You understand? Davido birthday, Davido birthday. Don't forget to come. At Club Rio. You get money, no be say don't forget to come. No be say you get money for here. I'm a baller now. Okay, baller. Okay, okay, okay. I ball, I ball, see, I ball for a living. Really? Oh, yeah, man, I come Victoria. I miss my country, man. It's a lot of fun in Nigeria. A lot of fun. Wetin no good for there? A lot of fun. Trust me, man. This country is boring to death, man. For fuck's sake. This one na. Even though you don't get money to ball that day, just come. Understand? If your money no reach for material, I go ask for you. Buy material. Davido dey, we dey celebrate. Davido dey call you. Davido dey call you. Davido dey call you. I pick am now, Gege. Davido. No cut. I no dey do the correct, dey whine me, guy. Crazy. How far? Wanna come, wanna come, wanna come, wanna chill. We outside, we outside. Dollar plenty, you understand? No be lie. Club Rio. Gege. I mean, dey celebrate am, no be dey celebrate. I mean, dey celebrate. Davido birthday, don't forget to come. That last year, I mean, do show, we trend. This one, I wan just do one low key birthday, you understand? Based on club, based on me. Meow. We don meow. Na true, this guy belle don fall. Na true too. Festus! Festus! Where are you gallivanting to? Life! Come, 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 my friend, come. Life! Money dey now. Oga, what is your problem now? I dey talk to my friend, you dey hold me. Wetin happen? It's nothing now. Relax. He's just doing his job. How are you? Where are you going to? Life, I dey fine o. Nna, I dey go collect my change from one woman wey dey owe me 50 naira. Life, na your eye be this since secondary school. It's me. What you dey do here now? I just came to inspect one of my houses. Wait, Life, you don dey build house. Na you get this house. Sure, it's nothing. Ah, nothing is impossible in this life. So what are you doing now? I just dey roam around now. Hey! You, wetin you dey do now? Where you come get money to build house like this? 1xBet, abi? You know, right from time I've been into betting. I knew it. You still dey play bet, gamble. But this time around, I don't bet blindly. I joined Paripesa. Which one come be Paripesa again? It's one of the best sport prediction platform on internet right now. So much. They give sure prediction that have no chances of failing at all. All you need to do is to join the Paripesa platform. Sign up with the promo code BETLORD. Click the link on the bio. It will take you to their Telegram group where they give free sure prediction of games. You can collect there and win. But in case you want to upgrade to the VIP session, all you need to do is to register with small amount of money. They will be giving you bigger odds and sure draws in that VIP session. You collect games and win. It's that simple. I go join am. I equally want to invite you for my wedding this weekend. That hotel down the road. So you're invited. Okay, that hotel dey for down the road. Yes. I go come. I go come. You're invited, eh? I fit collect your number? My number. That's a little bit private. Don't worry, we'll see them when you come. We'll see I go come. Rice go dey na. Yeah, sure. I go come. Hope he no go dey there o. And he will be there. He will be there. Even if he dey, he no go fit stop my shine when I wan chop rice. Nobody can. A condition, he go find solution. Whether he go work or whether he go fail. Beg, no vex o. Na here we dey do that wedding, Life wedding. Na here now. Na for here. Yes. No wahala. Exactly. Okay. Mommy, I no get gift o. Na rice I come chop. Friends of group without gift. I no get gift o. Hey, do you want to spoil that door? Oga, I no understand o. I come here for one wedding. I follow the entrance, follow all the procedures. Next thing I see myself na for outside. Are you sure you followed all the procedures? Oga, I dey tell you say I follow all the procedure. I'm not supposed to be here. I'm supposed to be inside the wedding ground. Well, if you see yourself outside, that means you are meant to be outside. Oga, which kind talk be that one now? Wait, na because of say I no carry gift, na wetin make dem pursue me like this? I no blame am sha. You see this boy, God go punish am. God go punish am, punish him papa, punish him mama, punish all him generation. You mean my son? Hey! You say? You mean that God will punish me, punish my son, punish my wife, punish my entire generation? Make I dey go before wetin pass this one go happen. Something wey bad for this. Because of rice. Well, I can feel his pain because I used to do this when I was in Uromi. I can feel his pain though. Not that I will insult the people. I will go be looking for where to eat food every Saturday and Sundays. I don't want to see that guy anywhere in this compound. If I see him close anywhere close to this gate, you will lose your job. No problem, mama. Do you understand? I don't want to see him in this house. I get problem before. Don't ask me any question. Just don't let that guy enter this house first thing. What rubbish! I'm the one making all the expenses, paying all the bills, and this idiot is cheating on me. Can you imagine? Who are we putting for us? They shit on her. You want the near here? Hey! Bro, wetin dey sup now? How far, guy? You dey craze? Your babe. Babe, wetin? You don call am? I need to call my babe before I dey come here. Yes na, you call am. Mama say make you put call. If you no put call, I no fit open gate for you. When all those nonsense start now? Which one be mama say make I put call? Na this afternoon na. No, open gate for me, make I enter. Which one be open gate for you na? No the kind issue wey I get. You call am first before you fit enter, bro. No get any issue. Wetin dey worry you? You no fit enter, bro. You no fit enter. No fit lie. Lock door. Do you understand what I told you? No problem. He shouldn't enter this compound. No problem. Bro, you don hear wetin she talk. Which one be mama no talk? You don hear wetin she talk na? Wetin dey sup na? Wetin dey sup? Wetin concern you? Shop mama no talk much. When they employ me, you want me to sack me? They rent house for you. Say normal guy, man. Babe, rent house for you. You think they rent house for me? Abeg, comot for my front. Come on, come on, leave. I thought they respect you, they call you oga. I no even know say na no be you rent the house. Na woman you dey follow stay sef. That the babe rent house for you now. You go give another woman belle, put another woman for house. Kind style be that one? Abeg, comot for my front. You dey talk wetin? You dey there? Oga, move. I say comot. Wetin dey sup? If you get issue with your babe, I no fit break the door. Wey dey work you? You say na baby dey talk to you. Na true I dey do this work. No knock the gate again o. I swear for you. Good afternoon. SK is a good gate man. Yes, sir. We came to properly invite you for our wedding that is next. But if they hold gun, e go run o. So I came with our invitation card and a wine for you, sir. Wow, that's good. So finally, you guys are getting married. Yes, sir. Yes, sir. Let me even plug my phone. It's low. Don't plug it there. That place is not working. But this boy, Atala woman, Atala woman. No, no, Atala woman. Boy, Atala woman, boy. Thank you. All right, guys, that's the end of the video. If you guys enjoyed this video, make sure you guys like and subscribe. Like, the video was so good. I enjoyed the video, and my room is so cold, man. Let me check my degrees. I think I'm currently basically, let me see. How many degrees? You see, my outside is, look at my room. You can see it there, abi? 5 degrees. Look like 5 degrees, man. 5 degrees. And this even nothing. In December, it's going to be -1, -2, next time -3. Imagine being -3 degrees, fam. For fuck's sake, man. It's so cold. It's so fucking cold. Make sure you guys like and subscribe. And what I just do now is just go and drink a huge cup of tea, like the biggest cup of tea I've ever drank before in my life, man. The biggest cup of tea, and just play FIFA. That's what I'm going to go and do now. So, guys, thanks for watching. I will see you guys very soon. Like and subscribe, and go and follow me on Instagram. Subscribe to my other channel for more videos. Yeah. And with that being said, don't forget that more videos are coming very soon. I'll be posting 2 days, maybe starting from next month, because I'm going to be moving out. I'm moving places. So when I finally move and when I finally get a new place, I will start posting two videos every day. But now I'm a little bit stressed. I'm not even too well. I just decided to just make these videos for you lot because I put videos every 2 days. I don't want to miss an upload. You get me? And also, it was too cold. I was sleeping because I wasn't able to actually do anything because of the cold. I was just sleeping, trying to warm myself. I've been drinking tea, like, honestly. My heater is not working. I don't know why my heater is not working. And maybe I'll go and get a new heater. So, thanks for watching. I'll see you guys very soon, man. Yeah. Peace out. Peace out.